Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashabi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada kali ini saya ingin berkongsi mengenai dengan tanda-tanda hati yang mati. Hati merupakan satu perkara ataupun satu benda yang ada di dalam setiap manusia. Hatilah yang membentuk ataupun yang menggerakkan kita melakukan kebaikan ataupun keburukan. Jadi, apakah tanda-tanda hati kita yang mati? Yang pertama, tanda-tanda hati yang mati adalah berani meninggalkan solat. Solat merupakan tiang agama kepada orang Islam. Jadi apabila kita sudah berani meninggalkan solat, bermakna hati kita sudah mati. Walaupun kita masih lagi bernyawa, masih lagi boleh hidup, boleh makan, boleh minum. Tapi apabila kita sudah berani meninggalkan solat tanpa alasan dan munasabah yang kuat, dan sebenarnya tidak ada alasan untuk kita meninggalkan solat. Apa pun keadaan kita, apa pun suasana kita yang kita sedang hadapi, kita wajib menunaikan solat. Dan kita cuba semak diri kita. Apabila kita sudah berani meninggalkan solat, ini bermakna hati kita sudah mati. Sudah berani untuk melawan Allah, melawan Tuhan yang menjadikan kita. Dan solat merupakan tiang agama. Yang kedua, tanda-tanda hati yang mati, tenang tanpa rasa berdosa padahal sedang melakukan dosa besar. Kita sedang melakukan dosa, buat perkara dosa, dan kita rasa tidak ada apa-apa. Tidak ada rasa bersalah sekalipun. Ini bermakna hati kita sudah mati. Kita mungkin tidak dapat lari daripada melakukan kesalahan ataupun melakukan kesilapan dan dosa. Yang penting kita rasa bersalah dan kita rasa berdosa. Apabila kita sudah tidak merasa bersalah, tidak rasa berdosa, ini bermakna perbuatan dosa itu kita selalu lakukan. Mungkin kali pertama kita sudah melakukan perbuatan dosa itu, kita tidak merasakan dosa apa yang kita lakukan itu, perbuatan yang bersalah. Akhirnya kita akan sudah menjadi kebiasaan menyebabkan tanpa ada rasa apa-apa lagi dosa. Sebagai contohnya, orang yang selalu meninggalkan solat. Mungkin pada kali pertama mereka meninggalkan solat, mereka akan rasa tidak selesa. Tapi bila lama-kelamaan selalu meninggalkan solat, mereka akan merasa tidak ada apa-apa meninggalkan solat. Ini bermakna tanda-tanda hati kita mati. Yang ketiga, tanda-tanda hati yang mati, tidak tersentuh hati kita, bahkan kita menjauhi Al-Quran. Kita rasa tidak rasa bersalah ataupun tidak rasa berdosa apabila kita tidak membaca Al-Quran satu hari. Kita wajibkan memaksa diri kita untuk membaca Al-Quran walaupun satu ayat.
ataupun kita ada masa, ruangkan masa untuk membuka helaian-helaian Al-Quran. Walaupun mungkin satu halaman sahaja untuk membaca Al-Quran. Apabila kita sudah tidak merasa ada apa-apa kehilangan pada hari itu tanpa kita membaca Al-Quran, itu tandanya kita sudah melakukan ataupun sudah hati kita mati. Yang keempat, tanda-tanda hati yang kita mati terus menerus melakukan maksiat. Apabila kita ada membuat maksiat, dosa, kita meneruskan, kita terus melakukan maksiat tersebut dan tidak ada rasa pun untuk berhenti dan tak rasa pun nak bertaubat. Bahkan yang paling bahaya, kita merasa selesa, merasa seronok dengan perbuatan maksiat kita itu. Yang kelima, sibuknya kita mengumpat, membicarakan tentang keburukan kawan-kawan kita, perbuatan mengumpat, menuduh kawan-kawan kita, dan kita pun juga memberi ataupun membuat fitnah, memburuk sangka kepada kawan-kawan kita yang lain. Itu pun juga tanda-tanda hati yang mati. Dan sempena dengan bulan puasa ini, kita cuba menahan diri kita daripada melakukan perbuatan mengumpat dan juga fitnah dan buruk sangka kepada rakan-rakan kita. Yang keenam, tanda-tanda hati yang mati adalah kita rasa sangat benci dengan nasihat yang baik daripada para ulama ataupun pada guru, pada orang-orang yang alim. Apabila kita mendapat nasihat, bimbingan, kita rasa tak sudi untuk menerima, bahkan kita menolak mentah-mentah daripada nasihat orang-orang yang alim, kawan-kawan kita yang telah memberi nasihat pada kita. Itu juga tanda-tanda hati kita mati. Seterusnya, tidak ada rasa takut akan peringatan kematian, kuburan dan akhirat. Apabila orang menceritakan tentang kematian, kita rasa kita ini tidak ada rasa kematian, tidak ada rasa takut pun. Ataupun bila kita pergi menziarahi kubur, kita rasa tidak, kita ini tak akan mati. Ataupun juga bila kita dengar orang membicarakan tentang hari akhirat, keadaan akhirat, azabnya akhirat itu, alam kubur dan sebagainya, kita rasa kita tak terkena, kita terlepas daripada azab kubur itu. Jadi itu juga tanda-tanda hati kita mati. Kan orang yang paling bijak ialah orang-orang yang apabila dia selalu ingatkan kematian, takut bimbang tentang kematian itu. Kerana kematian itu boleh berada ataupun boleh berlaku kepada kita bila-bila masa sahaja. Yang ke-8, tanda-tanda hati kita mati adalah gilanya pada dunia tanpa pedulikan dosa. Kita ingin sangat keduniaan. Maknanya dunia ini biasanya orang gila mengenai apa? Mengenai wang ringgit, duit. Benda lain mungkin orang tak sangat lah. Tapi bab duit ini memang orang mengejar duit. Mengejar duit. Untuk apa duit? Untuk makan, untuk minum. Bukan salah, bukan satu dosa kita nak kaya. Kaya itu perlu. Tapi kalaulah hidup kita ini selalu mengejarkan dunia, mengejarkan duit, tanpa kita rasa berdosa, bahkan mendapat duit itu dengan cara yang dosa, cara yang tak betul, rasuah, menipu dan sebagainya, itu juga tanda-tanda hati kita mati. Dan yang terakhir adalah senang melihat orang susah dan menderita. Ini suatu perkara
sikap orang yang hati sudah mati apabila dia merasa gembira apabila melihat kawan-kawan dia sakit ataupun susah ataupun menimpa kesusahan. Jadi kita perlu apabila kita tengok kawan-kawan kita yang sakit, mengalami kesusahan, penderitaan, kita perlu rasa empati, kesian dan sebagainya. Tapi sebaliknya bagi orang yang hati mereka mati, mereka akan rasa seronok, gembira apabila melihat orang lain, kawan-kawan kita yang lain yang menghadapi masalah. Jadi itulah di antara tanda-tanda orang yang mempunyai hati yang mati. Jadi saya harap sebagai peringatan kepada diri saya sendiri, kepada rakan-rakan yang menonton video ini, bolehlah menjadi panduan dan nasihat yang boleh membimbing kita semoga hidup kita di dunia ini bahagia dan juga bahagia di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.